Dydy iechyd meddwl a lles ddim yn rhywbeth sy'n cael ei chroi i chi, fel enw. Maen nhw'n rhywbeth rydych chi'n gallu gofalu amdano a chymryd amser gyda nhw, fel anifail anwes. Mae pethau bach, fel ymarfer corff, bwyd iach, cymryd hwy, cael noson dda o gwsg, i gyd yn gwneud gwahaniaeth mawr. Mae'r rhaglen iCare i gyd yn ymwneud ag iechyd meddwl a lles. Mae'n llawn gwybodaeth, gweithgareddau a chamau y gallwch chi eich cymryd i chi eich hun. Mae gan blwch iCare nwyddau, melysion ac anrhegion ar gyfer pam fyddwch chi angen ychydig o gariad. Mae yna siocled poeth a phêl straen ar gyfer pam mae angen tynnu eich sylw. Hefyd, mae dydd lyfr hunanofal, gyda gweithgareddau eich helpu i weld eich cryfderau a chnodau, rhywfaint o awgrymiadau meddwlgarwch defnyddiol, pethau i roi cynnig arnyn nhw pan fyddwch chi'n teimlo eich bod chi'n cael eich llethu. Mae'r rhaglen iCare yn gweithio o'ch cwmpas chi. Gallwch rhoi cynnig ar y rhaglen ar eich pen eich hun, gartref, ar eich chyflymder eich hun. Neu, gallwch weithio drwyddo gyda oedolyn rydych chi'n ymddiried ynddo. Diddordeb dechrau ar eich taith hunanofal? Cysylltwch hefo ni.